Good afternoon, Masalabanji Masanano. Hope Ali is Ali Bino. Leo pa 2 June and 2 mwezi wa 2 June 2026. So anyway, tukuendera pati. Yeah, muru wake ndo ndithu Trump ndithu atukwana Benjamin Netanyahu. Nzawo ndithu hapa mtima ucha amutukwana. Chifukwa iyeyo akusokoneza zinthu. Ineyo ndagandukuza na guys, kale kwambira kale. Netanyahu amasokoneza zinthu. Netanyahu andi plani yake koma kusogolo kuno adzayambana andi zimene ndakhandi kubwereza kusogolo kuno adzayambana. So anyway, nkhani ndi mwachonchi. Iran dzulo inanena kuti ife tikukansula ma negotiations onse zokambirana zonse tikuzikansula like basi chifanira kuti Israel ikupitiliza ndithu ifuna ikafika ku capital city ya Lebanon, Beirut, akapolitse kumene kucha. So ife tisiyaka zokambiranazi ife tipange focus kaiza ku Israel ndithu tiphunzitsaso Israel chifukwa sichilungamo akupanga apachi. Israel kungopitilirabe kumangolanda malo kumangophotitsabe. So kwa anthu amene amatisatira bwinobwino akudzowa zifukwa zimene Israel ikupanga zimene zizi. And anyway, so Trump atamva zoti Iran ikukansula ma negotiations aja kumbali off the cameras, okay? Makamera ali off, okay? Iwo anayankhula kuti I don't care sakusamala, okay? Iran ngatata kauli siya ma negotiations zokambirana zakhala zazitayirawo. Koma pa arabaya pa social media Trump anangoyimbira phone, anabwera ndi message yoti ndayimbira phone Netanyahu, ndayimbira phone Hezbollah kuti osewa asiye nkhondo. Why? Chifukwa zinthu zikusokoneza zinthu zawozi. Anyway, izo nangolemba za professional. Kumano mkatikati pamene amemba phone kwa Trump kumuyimbira Netanyahu, kumene kuko ati kunali kutukwana. Kwauza Netanyahu kuona zoti akulu inuyo tubwezi muli mundende chipanda ine ndi amene ndikusevani inuyo ndemu kudziwa chizungu cha ku America amene chimatukwanira mucha. Tense conversation between Trump and Netanyahu. Quote, summarizing Trump's remarks to Netanyahu, the U.S. official said, "You're bleeping crazy. You'd be in prison if it weren't for me. I'm saving your bleeping. Everybody hates you now. Everybody hates Israel because of this." A second source briefed on the call said Trump was, I'm going to say this, pissed. And at one point yelled at Netanyahu, "What the bleep are you doing?" Less on the back and forth between Netanyahu and Trump, because let's face it, they're one of our greatest allies. That relationship is strong. But how can the Trump administration prevent Iran from using the issue of Lebanon and Israel's involvement with Lebanon as leverage against us? How does the Trump administration do that? Right? So, ndinkhani nokuti actually inavuta kwambiri. Okay, Trump atulusa message manager anadzalembaso anthu then Netanyahu anadzatulusa message yawo, so atulusa message yawo Netanyahu atulusa message zilomwe yelino kuti tonight I spoke with President Trump and I told him that if Hezbollah does not cease attacking our cities and citizens, Israel will attack targets in Beirut. This stance of ours remains unchanged. In parallel, ngasi Trump anazanga kuti asilikali akubwerirako, okay? Asilikali a Israel akubwerirako tsopano ku Lebanon nokucha. Ndawa akuona kuti in parallel, like muzosiyana, the IDF will continue to operate as planned in southern Lebanon. Akuti kumano tisiyane pamene pafoti ife asilikali athu apitirizabe ndithu kumaphabe anthu mwachidule tingoti operated mina kupangira mfa operation yake ndi yokupha anthu. Ife asilikali athu apitirizabe kuphabe anthu kuti ku southern Lebanon. Mene ngoni zoti tsopano akukhangata akutsutsana ndi Trump zimene Trump wayankhula kunena kuti Trump on zoti and any troops that are on their way have already been turned back. Kuti asilikali wose amene munjira mwawo abwezedwa kaye akubwerera. You understand? Akubwerera zoti nkhondo kulibe. So mene ngonzira apapa pali zichito kuoneka zoti ndithu pali kusiyana nato, so zinthu sizili bwino. For Trump akuzipanga feel wona zoti no,
Netanyahu kundisokonezera zinthu zanga. Anyway, patakhalakhalanso after some few hours kenako pofuna kudekesa zinthu kenako a Trump anzabweranso ndi message ina yonena kuti talks are continuing at a rapid pace with the Islamic Republic of Iran. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Guys, zokambirana zopitirilabe. Like kufuna kufuta zijazi kuti akuluakulu ife zokambirana ife ngati America ndi Iran zokambirana tutu kupitirizabe. Okay? Ndipo ndizizu kuthamanga ntumuna next week tikhozopeza tetapeza malizatsi kuti muna mageta panga deal. Now, mafuna zomurenge picture imene ikuchitika apai. Forget my pictures amene ena kumachitika kwa amene amakhangati ena ungofuna basi kwa sangalatsa anthu mwakuti komano this is the real picture imene kuchitika apai. Trump ali ndithu papaniki ndithu akupanikizika, okay, kudziko lake plus uyu Netanyahu ndi amene so akuyambitsa mavuto ambiri. Okay, that's why zona ngutukwa kuntukwa na Netanyahu. Yeah, that's it. Fox News imene even mpongozi wake wa Trump wamugenchito kumweko. I mean the news eno kuti sungasenese pakati pa ma tweets Trump komanso ndi news zimene zimaperezeka pa Fox News for ndantoti ndamodzi. Okay, actually tingoti ili ngati NBC. NBC yabome NBC Radio 1. So why anthu ndimafana tingolongoso apo, why anthu akudaba kwambiri? This is kwa anthu amene matsatira isinkhana chilendo iyi pati nailongoso kale. Anthu apapa definitely zolinga zawo tinene kale kuti ndizosiyana. Ma-Israeli ali ndi zolinga zosiyana. Achina Trump ali ndi zolinga zosiyana. Ma-Israeli akumagwisa ntchito ya Trump kufuna kukwaniritsa zolinga zawo za achina Israeli. Zimene ili imachita kuti Greater Israel. Ndi project imene ndithu yachita kuti Greater Israel. Imene ikufuna kutenga kulanda malo onse. You understand? Malo onse komanso maiko amene iwo akunena zoti iwo ndo Mulungu anawalonjeza mu Bible. Okay? Iwo akutanalonjeza ndi Mulungu mu Bible. So muli Jordan menemo, muli Saudi Arabia menemo, muli Kuwait, muli Turkey, muli Iraki. I mean, this is the Greater Israel according to the Israelis. It is include 100% of Palestine, 100% of Jordan, 100% of Lebanon, 100% of Kuwait, 75% of Syria, 45% of Iraq, 40% of Saudi Arabia, 35% of Egypt. This is going to, and part of Turkey too. We will settle Gaza. We will settle Lebanon. We will settle the entire promised land. Thank you very much. Okay, so Greater Israel Project is the idea that Israel needs to achieve the promised land, which they believe is what Yahweh promised to their ancestor Abraham. And this promised land, you look at a map, extends from the Nile in Egypt to the Euphrates in Iraq. It also includes parts of Anatolia, Turkey, as well as parts of Saudi Arabia. And so you can make the argument that what Israel wants to achieve in this war is the Greater Israel Project, meaning that it wants to extend this war as much as possible to drag in as many players as possible, including Turkey, including Saudi Arabia. Because if they're destroying this war, then it's just easier for Israel to achieve the Greater Israel Project. So the mission is to expand Israel from what it is today. Also, yes. To expand into Syria, Yeah, into Egypt. exactly. Are you excited about these plans? I'm very excited. But this entails that you would have to take over countries that already exist. Right. So we're talking about half of Iraq, we're talking about Right. Syria, we're talking about parts of Lebanon, Jordan, Egypt. Yeah. How is that going to happen? There are people living in these countries. What's going to happen to them? It's a great question. I don't know. I know it's going to happen. so zinthu zisikuliso amachitanamu asitu zimakhala zobisa komano anthu amachita kuima pa public ndikuyankhula ndithu pa public kwenza kuti ifetu actually plan yathu ndi imene iyi. So inu mukudabwa chani Israel kamapitiliza maphulisa kuku, inu mukudabwa chani? Simungadabwe chifukwa inuyo ngati mukudziwa history bwinobwino, ngati mukudziwa zolinga za anthu acha,
mumadziwira kuti okay simumadaba koma ngati simukudziwa mukungotsatira mchimbulimbuli mezi kuchitika pasi kungokuna mizana kuti ayi basi October 7 Hamas kanja bla bla okay zizo sizingakhalizo kenako basi ngova basi isiyeni Israel pange zimene kupangazo akupha ana ang'ono right. So zinthu ngati zimene zili ndi mavuto kwambiri kuti anthu azipange understand. Pana videos ambiri amene tinapereka ngati muumboni amene komanso even tinayambaso kulongoswa kuti 1967 right pa 10 June kuyambira 5 to 10 June magulu osewa asanabadwe awosewa achina Hezbollah achina Hamas asanabadwe osewa yo oyamba kupanga nkhondo kumaiko ku Gaza even ku Egypt ku Syria ku Lebanon oyamba kupanga nkhondo kuyamba kulanda malo anali Israel. You understand? Moti magulu osewa anachita kubadwa chifukwa choti akuluakulu tita anthufe kena kuyambitsidwa nkuyamba kuziteteza okha. So now media amabwera kuna zoti gulu ili lazigawenga pamene sinimamvetsa bwino kwino gulu linabadwa chifukwa chani nanga chitachitika nchani zinthu ngazimene zimene kumafufuza nanga awo zolinga zawo ndi zani zolinga zawo akufuna kupanga wipe kufuna kufufuta mtundu wa anthu onse mitundu yonse kokoko. So amagwirisa ntchito njira imodzi ya ntchito brainwashing kwacha panthu maubongo kuapusitsa mauza kuti okay ifeyo. So since nkhani kuza ndi Yesu anthu amene wawo Yesu alibe na ntchito, to be honest alibe na ntchito akafuna kamba za Yesu pano mova yisona tukwana koma zisakhala bwino. Wake up, you little idiot. You are worship a dead man that was killed by the Romans. They crucified him and he couldn't even save himself. You expect him to come and save you and save the world? After 2,000 years, you really that stupid? And then you come and say, oh, the Jews killed our God. How can you kill a God? If he was divine in any way, who can kill a divine creature? And the same people agwisa ntchito afuna support kuchokera kwa Kristu. Kristu basi niyo ngwena kuteteza. And pali video ina imene ipanga security imene ikuyenda akuti anthu ena like anthu achipembedzo oyimira maiko ena akuti Germany ena ku South Korea ena akuti atikumamba kulira ati ambuye Mulungu mutikhululukire ife taisiya Israeli payokha dziko langa ngati tingoleza South Korea inalakwira Israeli ndefe mutikhululukire kwambiri. Father God, as a German and European, I just ask forgiveness for the anti-Semitism all around that is growing, and we repent on behalf of it, and we bless Israel. Dear Father in heaven, I am crying out to you on behalf of Germany and on behalf of Europe. And I'm crying to you, have mercy upon Germany, have mercy upon Europe. We promised never again. Now it's happening again. Anti-Semitism is on the rise in Germany and in Europe again. Have mercy upon Germany. Have mercy upon Europe. I repent for Germany. I repent for Europe. And ask for your grace to help us turn around. Make room for repentance. Yeah, Father, would you have mercy on the United Kingdom? Father, forgive us for the way we've turned our back on Israel and not defended the Jewish people. And we've allowed anti-Semitism to run free on the streets of our nation. Korean government will stand with Israel. Forgive us for all the things that we did that we did not support Israel. Forgive the nation of Korea who spoken the word against Israel and people of Israel. God, forgive those evil things done towards people of God. Father God, as a German and European, I just ask forgiveness for the anti-Semitism all around that is growing, and we repent on behalf of it, and we bless Israel. And Father, I ask that you raise up righteous politicians, righteous influencers, righteous journalists, that they would speak the truth. And yet, anthu under Christ, right? And Christ, kubanda Yesu, siji Christ. I mean, just to go to same as Islam. Islam so, kungo just away snowy definitely. Islam just see you one in us in the book.
So meaning kunzuri amapanga Yesu ali ndi amapanga play a big role, right? A huge role mu zipembedzo ngazimezi, except awawa ndi amanyoza amatukwana, koma at the same time akufana zozuri akuti aKristu apange azipanga support iwowa. So aKristu akubaganiza kwanena kuti okay izizi okay akushira bunga the Bible awubanga brainwashing okay Bible likuti makuti awukonda ichinchana koma actually dziko limene jalo I mean tango panga nsechi it's easy tabeni bagugu mufufuze bwino kunzoti kuti dziko limene jalo okay Zionism inamba bwanji akuuza ndipopanya kuti it's a political movement ndivu movement ya ndale chabe komanso palibe so mgulizano uli wose anajesha kulemba pompo kuti palibe mgulizano wina uli wose ndi chipembedzo. You understand? Even so muno akama anayambitsa dzikolo amene analipa my ideas okambitsa dzikolo ali palibe mgulizano ndi chipembedzo. And mukafosa kuti chifukwa cha nanga Israel ikufuna support kuchoka kwa Kristo amayita sokulemba pompo kunzoti amene kulemba sine kuchita kulemba pompo kunzoti akuti actually amangofuna it's for political basi ndi ndale one, 2 financial backing basi chithandizo ndalama nzaba paliro anthu amene amatubeza ndalama ku Israel achiti ndalama komanso afuna support komanso defense chitetezo basi nothing else palibe so chifukwa chinanso chimene iwo amafuna basi. You understand? So mavuto ngati amene ajawo ndi amene pakali pano tili nawo. That's why mukuona anthu akulira kutani zokha ndi kutsogolo kuno sopano I think it's no reality chilungambo chinthu cha nkhani chambano kutulukano patsogolo sopano anthu ambano kudziwa. So zikamachitika chonchi kwa anthu amene matisata bwino mudziwa kale kuti okay kuti nkhani jankana jendiyot era kulakulu. So guys, thank you so much.